Buongiorno a tutti Ho una slurp e delle bende Io ho un pompa, per fortuna E ho la Thompson Ok, possiamo combinarci Tu c'è gente, sento della gente Madonna, qua che spacca il muro Vieni qua, figli di Ma dove vai? Ma dove vai? Ho visto gente qua Vieni, vieni, vieni Qua da me Colpito in alto 33, ahia Dietro Gigi Fatto Aspetta un attimo Ok Ma te ci hai provato a giocare in quattro terzi? No, perché? Eh, la risoluzione Lo usano in molti bravi Pro player Ah no, schifo, schifo Non ci giocherò mai Lo so, la qualità fa schifo Però Ci gioco molto meglio Proviamo Eh no Per metterlo È un pochino diverso Non lo devi mettere Dal gioco Devi entrare Nelle configurazioni Di fortnite Nelle cartelle Ma no Secondo me Non ho la sensazione Giocare in quattro terzi Cioè Hai La cosa dell'invidia Pannello di controllo In sé Eh, da lì Lo puoi anche fare Ma secondo me Cioè Preferisco giocarci Di qualità Che giocarci bene Ormai basta Non punto più Ad essere competitivo Voglio giocare Ignorante Per divertirmi Ci ho provato Non ci sono riuscito Amen Bella lì Tra chi Solo tra chi Altra gente Cristo Dio Sai quello schifo Ma che è Infatti È una gestione silenziata Va da vedere Sì Sì Ah sì Madonna Sembrava Stortissima da su Il cerchino nuovo È fantastico Fantastico È il cerchino più potente di tu Sì Non prendi attraverso i muri Come c'è scritto Però Poi li rompe Basta Esatto Io infatti faccio il doppio cecchino Con uno rompo Con la giro In faccia Niente Io vado sopra Eh anche io Non so dove sono Eh a destra A destra A destra Si fightano Tattato uno Non ha shield Ucciso Sto la guaglia in moto Buscio I am bushing 500 mila No finiti materiali Fuck Ti ho fatto male Io tiro giù All'altra Anzi Eh lo so Ho ucciso un tizio Come? Perché? Ho ucciso un tizio No Che macco Vieni in cosa Se riesci magari Sto cercando di tirare Già tutto questo schifo Ma quella mi sa che è morto Come come fate di uccidermi Non lo so Mi ha dominato una shield Da danno da caduta Ah allora è caduto Sì Vero L'avevo colpito E poi è morto L'avevo colpito una volta Poi Però strano Eh sì infatti qui c'è la sua roba Vieni Qua ho trovato altre roba utile Lo sessore che lancerò Anzi No Ma lo si rifaccia e muoio Anch'io Primo ho fatto una partita Aveva prendo io Mi sono fatto cento di danni In faccia Te lo lascio qui Mi prendo ancora questo Non si no c4 Ah io altri c4 prendilo L'ho lasciato Va la sta partita Prendo io Ok Io ho tre scendini Ah su C'è sempre Oh gente che vola 21 Dove? Ah visto Niente Evo C'è uno sulla Ti guarda da l'altro Guarda Capito? Sì Fuori Si è allontanato Credo No no è lì 100 Bravo Vai di rocket ride Vai Salta No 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 Non ce la faccio Non ce la faccio No no ci moriamo Eh perché non c'è Ancchino Eh anch'io Ma che c4 Non è esploso Ma Ma Va bene E io ne tiro in altro Tanto per Vediamo Ah perché Quanto sono vagati i razzi Che schifo Pensavo fosse la mia qualità 4 terzi No no è proprio uno schifo il gioco Eh il gioco è schifoso Ma tu da lontano un tizio lo vedi come un pixel a 4 terzi c'è No no non tanto Ci sarà gente a parco però a noi ce ne siamo qua belli tranquilli Oh gente sul lago che mi dà Sì Prossimo monitor 4k Eh io no Io curvo 1080p 144 Esatto Eh anch'io Un millisecondo Tac Si mette in saccoccia No io ho una tv vecchia che fa tipo 10 millisecondi è una cosa orribile Quanti pollici è vero? Questa ne so Non è grosso È piccolo Dopo provo a giocare 1920x1080 Eh guarda i razzi che non esplodono che felicità Oh ecco è sposa adesso È finito il tizio È scomparso Vabbè Sento forse dei passi nemici qua sotto Vedi? Io ho lasciato un c4 qui a busier Guarda Vabbè Guarda che è bello Perché non dove? Ecco È alquanto mimetizzato Appena passano di lì PAM E riparano Il tizio è nel lago Beh non lo so è scomparso Quanta gente ancora manca Dai qualcuno che ci pusci No no Qualcuno che si faccia vedere qua sotto Bello tranquillo che lo apriamo Dovrei mettere 1920x1080 quando c'è Chino Così ci vedo meglio da lontano Eh vabbè ma cambiare così Cioè non so quanto Quanto è tattico Io mi so anche tutto epico Prima avevo le impostazioni di ninja No io che posso ritogliare il post processing È inutile È inutile È l'ultima qualità È lo so ma cosa fa Dicono tutti i pro player che è inutile Non cambia niente Vabbè ma se hai qualità non cambia niente Non cambia niente Ma se hai computer che lo regge C'è un senso Io faccio Tipo 200 fps comunque Oh Dalla montagna Montagna 250 Mi rimetto questo sex infatti Perché sto facendo solo 90 fps Come da lì ci uccidono male eh È uno cristo di cecchino Quello che mi preoccupa più di altri Ma morì E ancora due razzi Madonna stico ci aprono Sono lasso in culo Speri Ah ma sono fuori seguito eh Dove Oh eccomi che tirano cose Ahia Mi ha fatto male È scarso è scar Ahia È scarso ma è cattivo Ma che cia Cosa voleva fare Sto figlio L'emico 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 Vabbè eccolo Mancato Vabbè Ah ti ho fattuto la chiesa Tantillo Eh dammi subito qualcosa per curarmi Eh gli cittadini scelte Oh fuck me ha chiesto fuori Ci li ho scusa Nei miei cialdi Credo Sono quelli lassù Sono quelli lassù Porco due Voglio quel cristo di fucile Ecco addio Eh son bravo Con quello ti giuro Ah bene va bene Tranquillo Magari ce l'avevo Sto figlio Ma sto cibo per sotto L'hai dotato No Curati con le cildini Dov'è finita la roba di sto tizio Grande Ma dove Eccola Oh il pompa nuovo vecchio Ah cavolo Hashtag pompa nuovo vecchio Vecchio Ma no gli ho fatto male a entrambi In una maniera Io mi faccio un medikit eh Io li tengo un po' occupati Oh mio dio Ho 13 colpi dei razzi Fantastico Però questi non so perché Non me li farà cogliere Va bene Ah ma se ne possono solo tenere Massimo a 12 Ma che cazzo Ma da quando Eh da un po' Vabbè prendite di sé Così se mai me ne dai Sopra sotto Ah si aspetta che arrivo Non lo sapevo mai Ecco perché non li faceva prendere Io penso a fossi Vieni sotto di noi Vieni Vieni Ecco li hai visti Non l'ho preso L'altro cosa sta facendo È un Invitato Bravo Bravo Fatto Gli ho fatto un pochino Alcena sotto Oh mio dio scusati Stavo per prendere Preso Ahia Anche sono caduto Dai ci siete vai Buono Io vado a ruotarmi Da caccia Prenditi mi lascia il coso Il gioco Si si tranquillo Io ho trovato un fucile La caccia Sono contento C'è un gioco qui C'è un nuovo pompa C'è il p90 se ti interessa Eh no non ti angolo Le scelte difficili Vieni qua Le scelte difficili Bella Io ho 4 filter 5 Bella bella È registrato Puoi prendere 10 No Ok Perché io lancerò Siccome Posso dell'inim Io direi di risalire lassù Eh che Mi piace Aspettami 10 secondi Ok Vabbè tanto io mi metto qua Provo a ciocchinare con i tipi lassù No mi sa che sono scesi Eh Eccoli Hittato Ti ha fatto malissimo Sì ma l'ho hittato Così c'è la caccia Eccolo Quello è forte Occhio Stava andando verso destra Stanno salendo sulla montagna Dove eravamo noi Lefta Lefta Io ho bisogno di curarmi Qualche Ecco sceldini Sceldini e ti do le bende È uno sceldino però Sono là sopra E occhio che Se ci vedono Poi ci menano forte Grazie Ok bravo Che Siamo belli incastrati qua sotto Madonna quanto mi ha fatto male E' normale che non aveva il cicchino nuovo Se non ero morto Allora È tutto sviluppato su sta montagna Eh sì Rimaniamo qua Ahia Porco due rega Si fightano da sopra No no ma non stanno sperando a noi eh Si stanno sperando anche noi Ok Sì stanno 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 Spero che gli altri team facciano qualcosa Eh questi eh siamo scesi C'è la posizione E mi sono preso il nuovo pompa Io gli sto mi stilando però Aspetta che sono un po' lontano Devo devo prenderla con fucile da caccia Anch'io Si fightano si fightano però Eccolo Eh lo vedo Eccolo Utitato Bravissimo Tento qua Alla tua sinistra Aia Quasi preso Gesù Aia Gesù Marmotta Eccolo E' sceso Gente davanti a noi A nord Ma ma Ok Ti consiglio di usare Di usare il Il tetto per vedere I nemici Ti metti Come sto facendo io Se poi vuoi vedere Tento No Meno male che non mi siano noi Madonna quanto stavo spuntando Ho fatto una cosa bruttissima Io Ho ancora sei razzi Io eh Il dato Bravissimo Madonna io non ho fatto ancora un isco Fucile da caccia Ah si ho stato coltissimo Ma quanti Abbiamo dato a quel tipo Ma io non ho capito Il mezzo Ah no Io ho capito No Perché mai hai messo il muro Era preso Sorry Porco due Vai faccio let Dici Preso Il coniglio Io ho preso il coniglio adesso Ce ne sono due mi sa Eh madonna No c'è una con la skin Quella bianca Che c'era ieri Nello shop O avantiieri Quella dell'uomo Quella dell'uomo Credo Però è bellissima Quella Bravo Oh ma io ho questo Ma io ho questo Ci abbiamo un'air troppo vicino Vicinissima Dove Ma quanti tipi ci sono Non lo so lo sento L'ho sentito cadere Anche la fuck Ando quasi preso Siamo in safe Noi però è quasi Da 60 60 Ok Oh fuck All'impieno mi ha preso Veloce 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 Lo sta facendo Attento che però Ti sta guardando malissimo No Vai vai Non ci minare Scusa No vabbè vabbè Anche a me hanno preso Prima Cioè Non si può vedere C'è troppa gente La sua Pai ho 30 di vita Scappa scappa Eccoli ci stanno Pusciando 30 di vita io Hai preso Fortissimo Sono morto Quasi ti danno La caduta Ho deciso Uno Bravissima Ho messo qua sotto Con la trappola 12 di vita Vieni qua Vieni qua Vieni qua No vieni qua Sottissimo Fuck La tempesta Tranquillo Dov'è Non so dove Uno però L'ho atterrato Si sta incurando Vieni a una benda Se vuoi Fuck the benda Io tiro giù Tutto qua Dove sono Eccolo Madonna No Non ci credo Non ci credo Dietro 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 di te Dietro di te Dietro di te No Eh L'ho colpiti tutti Quanto devono entrambi Voglio vedere Allora Questo ha 30 e 26 E uno E uno e tre Uno aveva uno di vita Capisci Cazzo E uno e tre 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 Grazie a tutti.